Good evening to you all. Tini sini RPI. Ni kaisa jaga sini meeting dosra mo je CA khaimana protest khaimana jaga sing meeting thangmani amose asumsa hotat khayai ang aro phirok furu boro ani ungkolok thangai boro ana target nawoi ana attempt to murder khaikya ta ani gari bokhoka thanawan gari already bokhokjak ar je pastor o je pastor botma pastor hno bo borong bujong naisile kaisa pastor to abo to kaisa pujari si bo pujari kuno rule sikri tama system pujari abo ano ulta buise tai gari bokhogise tai ano no se saya po ang tini boje bukung phati mani abo bo saisung se nangu ang aroni khari heisi gang butaji khibja komo ang thanao je phaikya topinche thanao bo oje duitara DSP dahne tamnai bos du jano bokhnai sasigei obo totra tutur dukhma makya arta bisa ti pramothani serai rok ano bhai attack khayo murder khanya nayo murder khanya nai man poreta mungkha aro safety si kunu kisi kri khya oje thana kunu safety ya sini safety ni thana ni wansugo haipan kunu safety ya haipan kunu safety ya omok to oma haikya sini jotoni no rights tong ble it's a democracy country democracy state every have right to say right to speak right to take a step of any words but this is not a right ang ekjon TURPC ni dofani bagai tabuk phara phungo se maisaya kho salni dui phati si sau amase boro ani okhali bohogo lathi ro tipra mothani sirai rok ani tam operating kha ang borok dofani bagai ang tini sak ang dukuna kha borok rok sini ambagiyo sing thungsago ambagiyo ang developing go single development ni bagai si ar je sini Santikalini already ang ni babu president tai ang secretary Santikalini borong no se lathi ongke omo haike kunu thansang ya tipra motsani borok rok je raja ni mungno silei phalei chanai raja no borok phalnai bile omtikhe kisa sasa je fol phokora apel na kisa sasa kosok bai kosok no hanjagi tongkhata raja khele kahamse haibano bini je warriors rok bini sengkrak rok omorong ni niti hamya o hamya ni bagai tini borok hayengo hambai chini media channel rok no normal bising te jora ka ham mangkha kaisa miani je incident hangke omtoino ang ani bukrang jibni sarai phorokchano yekli school saro 10 rok ungkana apro admission khlainai ayengo dumali bazar tikhe thanginai bini mama chini tahu tong joyla rangchak dukan ajaga tumiri dihnene aingti thangai thik a supermarket ni biskango aro kaisa gari parking hai space jaga tongo ajaga ang bathake bromno nongkhoi tongman jarao angkai at kaisa sabuni gari ang saimiya gari an gana tike phaine habui aing ani biskango lai thangman gologo chung kono saya olaka hotat ke bo phainai a borong ni bumung ang pulia pro saimiya olo buta samu basang saima kai phai ano kutu phakya hai haro dahke gari ton nainai angkai ang saka ang gari tonnya ang tabuk thana ja 1 minute byapar se angor bathana phaya ang thangnai ang samungo amti hini samase last bo phakya ano sire sine ani ka ang saka komulungo to kamo borok siniya anon sinimaya sabungka kai ani kono babai waisapono walai mani sotru krei ang bono nubu yakho omsuk bosorong khang bono siniya angkai hotake phainka ang wanaka angkai ang siniya hani samabai sinirino nenya waisapono ano tamoi bukhang saimeliya no bukung ta pharijak nor nai nai di o jagao tamoi bukha saimeliya thui erongkho phaikya aban picture go sabo buinar bo khang saimeliya kai ambagai ang mokol nugya haingi nai jaga rok saimi ang thangka kai am tikhe lengja khaingi thangka ang saimaliya
tamong kha tam khlai jak ang sai malia angka yang oro phatikani ikaro ngarnaya na angka am tuke ang wansuk mani ke normal ke kok sai tongma ba buglak ne ang wansuk mani puja khoro angka kendo buikhi katai tan khaise ne ba angka abtui angmani kulobo angka ani thirok thangmani belakhe bui nukbai nai aro gana gini ni sabu ba tui tubiani o mukhang rok sukang basa saimali yang baikha pro olo ke bui hospital thangni lainai gani gari tan taisal thangmaniya kono angaro accident bungya thu taya boano buma bai abo hai gotona ngi thangka moni bagai last over gano hospital langka abo kha ang saimangka chini namaskar parani chini taku roton bani gari salok langene ano hospital langka tara moni kulbara treatment khaimani kulko jogno thanao tifike PSO tubinai just information abo kono FIR ya just information kok mutual mai bagai aro thanao jengkisa kok salai aro kaisa application tifike abni kulogo hongkai khlai tongmani jorao bini tabuk je ano bunai bini ma phasong bini taku khoro phalaini aro saka bo mental si nogo bam tikhin mang tongo walai mang tongo hanai ne borong ni taku khoro bin ma phasong samane kulgo jeng bujika borok hisabe jara bulbongo hangkai bini omtu simi tong ko tsemo ma nakar laine ma buji laine ne jeng akuru saka bom wasono ka ab tikhino bin dara somot khorsa tongo hangkai bo saka extra khlaima jaga jeng buthangna chin gari ban hindi mane ngani personal gari botongo a gari bai chini bai jeng thangka borok ba bongni gari bai rani bazaro thanglaikia oro a prescription rok anoro bebang tongo je extra khaimani copy rok norok naina khanai mano ngkan moni bagai a extra khlaipro aro borok jeno rango 2000 hai thokni dam rok no norok thanglai jari nei ya phari kabukha angkai abo chini anlogi thanai extra khaipro chini Davi Chandra chin Taku Kumar bo botongo garo khortam khorbu thane bungya ko ran ya parka abo mangkha abo kubui kai buta apurbu sakani gana asubui omtuyo je extra khaim gana ono kai bo saka dara tam khalene kan saka jeng borok bai borok ma buji laine ne ana kurbu saw kebono hamya na thangi kebono chaibon thangli ya kam bagai mimangsa ne tini borno saja angkai last to ang bahing kabu bang kangba saiman sobliya tam khai news robo je nungmani abo khai total abo ulta abo chaya kai am tirok jeng jahate jin borok bai borok jeng apting khai chaya tei kaisa paithobang on news je nungmani tipra mo tharogoro involve tongo nine news ho kakha hangkai abo totally false abo kono tipra mo thar kono kre angbai ang kono party ni borok ya khoroksa khomulung baptist association ni assistant secretary pastor hisabe sa ang samong khlai dong kang kono tipra mo tharok ni ajaga kono involve kre tai borok bo jaga kono involve kre bazar ba sabo phaikya sam tamong khabo ang nijibu saimia buibu saimangla angkor kono party konfirm kari kono party kari oro kam bagai bo sakbai thangse last of bunyo bukhang kai lukurok bai public roi bujona kirijagai udoi biang kharka jeng saimia olose hospital thangpuro thanao kharka ni khanao asuk sesang ang saimang angka to taito kono krai amni kologo jeng extra khaimani kologo taisa kherangbar hospital thangmani kologo ani oro kaisa je bukni of background abo extra diputo chini Dr. Sondon gorni bo nai saka obo nyong kisat krek kha obo chinaro ENT ni bagi special kari ni bagi norok jibi thangsidi angkai o hospital ni no jengno ambulance ka siro horine borok ni arni refer horoi jengnia jibi bo thangka jibi sa khambango aro thangene ticket dokhlai jeng nai lekya nailemani pulogo borok ano sairoka dental mucha khaike jengkai tegese chini ani je oro bukungni ENT jeng aro mal lene borok salmane pulogo bobo sakaro crack tongkha abatoto sapta kaisa kisa rest khlainai norok nogo tongradi bithi jera hoka obo tumung omobai jarabia hamya angkai teo se extra khlainai abuni further treatment nainen bagi jeng ব্যবস্থা khlainai borok samamai jeng tau nogo phale jakta tege se ko kasamung ke hai
जे नोंबाय जे बुलायनाय बरक हस्पिटाल खुमुलुंखे पिएसआव थाङो वालायो मानि तेबो आरो बुजागो नि जे ककास मान आबो बसो कुबुइदान खोनाखा कौरं तो आबो सोगले आं तापसुदार केबो खोनाया को मिया जखन पिएसआव आं थांफोरबो आरनि असी दङ सेकेन्ड असी दङ बरक कुनो बुखा बा बुफा के आंनो केबो आनो सामानि करे ओमफ्राय आंथ' साइमाना को आंथ' हस्पिटालाव साइ